Hola a todos, en este video vamos a ver cómo desactivar los sonidos y las vibraciones del toque de pantalla en Doogee DK10. Comenzamos con la abierta de los ajustes, luego tenemos que bajar y pasamos a la pestaña llamada sonido y vibración. Bajamos y bueno, al principio vamos a quitar las vibraciones, para esto abrimos vibración y vibración al pulsar. Y aquí tenemos la respuesta táctil. Tenemos que bajarla, hacerlo así. Y bueno, si queremos podemos dejar el resto activado, pero si quieres desactivar absolutamente todas las vibraciones, para esto sirve aquí este botón. Y bueno, y para quitar los sonidos del toque, pulsamos aquí ajustes avanzados, bajamos un poquito más y desmarcamos aquí esta opción sonidos al tocar. Y ya, es todo. Muchas gracias por ver el vídeo, déjanos un like y suscríbanos. Hasta luego.